ku. Can I borrow this one? Mayap a abak pu. God is good. Amen. Woo. Thank you, Jesus. Are you ready to receive the word? Me too. I'm excited to share the word to you. Thank you for all your prayers last week. E no mu sabian, anak na ka ning Ginu, you can't experience attack from the enemy. I was really vomiting. Manyuka ku pu, alas 3 ning kaning aldo. Mipapawas kung maralikat, balaku, mipapawas ku kaya yaku. Then I was vomiting and feeling not good. Lalawen ku nung agyu kung tikdo. And thank God kay Pastor John who took over. God is good. Amen. I miss you last Sunday, guys. Thank you for all your prayers. I'm good now. And God is protecting us from lahat ng atake ng kaaway. Amen? Can you also please not only praying for you, but you also pray for me? Can you make a commitment? Kasi pota pung atin yang matinding gawan ning Ginu keng church, you expect opposition. The devil will not just let it happen. Penandaman ke pu ating masanting a malyari keng church a ini. Actually, we're so glad mekapamuklat tana pung obra king San Fernando. Our next target as we are praying is in Lubao. And actually, atin tana pung mag-exist karin, but we are praying for churches to open up. And God is good. Hallelujah. So, can we all stand, please? Everybody standing. As a family, can we greet one another, at least as many as you can? Amen. Pwedeng paki-hug po, pakisabi, "I love you with the love of the Lord. I'm glad you are here." Thank you, Lord. Please be seated. I'm so thrilled to share to you many truths today. I'm pregnant with many truths this week. Pota pung makaranas kayung balamu ing healing e ya mag-flow, you meditate on the Word. You stay on the Word. This week, I stayed a lot in the Word. The devil tries to show me it's really serious, but I didn't believe him for a while. And, you know, neng kai ing Ginu, i-allow na ita e, so that you will be compassionate more at mas aintindian me itang perspective da retang masakit, ne? Detang dakal a manandaman. And thank God I'm here in front of you. Amen. Thank you, Lord. Today, I would like to share to you, it's in my heart still, balaku mako ne. Pero potang ka-Lord ya talagang mag-stay ya. This whole night, I was really not sleeping, meditating on this message. And maakay ku, ma-mesmerize ku nung nu yan ti kalalam ing amanu ning Ginu. Just to begin with, Hebrews chapter 1, verse 3. Ane pu kaimportante ing topic a ini? My topic is about the Father's love. I will be discussing the whole chapter 15 of the book of Luke. Jesus was really criticized because he constantly and habitually joined with notorious sinners, e la kabud sinners, notorious sinners, tax collectors, and eating with them, to the point that the Pharisees are not comfortable seeing Jesus because they have the same rank teaching the word. At ki-criticize de, pagsistire. Kasi ing isipan mu, e na la kabud pakiabayan. Ne? Makiabe yang mamangan, as if the implication of the Pharisees, iya man makasalanan ya, kalupa no reng prostitutes. There are many things that we need to consider during the earthly ministry of Jesus. By the way, he's talking to the Jews. He's not talking to our era, but we have a great message here to ponder and to receive. But just to begin with, just to give you a very strong foundation in teaching this, The Bible says, the Son, Jesus Christ, capital S, is the radiance of God's glory. Ne? Iya ing sala na ning kaluwalhatian na ning Dios. And then, NIV renders it, He is the exact. Everybody say exact. So, alang labis, alang kulang. So, nung buri meng akilala ing Dios keng malino paralan, pakibaluan me i Jesus. You know Jesus, you will know the heart of the Father. Uling e pa mibait i Jesus, e pa mig-ministry ketang before the Old Testament, all things are shadows. Neng kaya atin lang maling perspektibu kang God. And Jesus came to rectify all those. Tinulid no ngan deta. Pepalto na itang, neng kaya papalto ra balamu sadista ing Dios. He is not. Lamentation declares, "Because of the mercy of the Lord, we're not burned. Because of His mercy, we are here. His mercies are new every morning." Ana ne? As far as the east is from the west is, so He forgives our sins. Just like a father who has compassion to his children, so his father. God introduced Himself as a parent, and He is full of compassion to His children. At sabi na again, He is the exact representation of His being, sustaining all things by His powerful word. After He had provided purifications for sins, He sat down at the right hand of the Majesty in heaven. He's not just sitting there, the Bible says He's interceding for us. Romans 8:34 declares, mag-intercede ya para kekatamu, ne? So, ano pung kaimportante ita nung alang mag-pray keka, you have to remember Jesus is praying for you. But God also declares that when we gather together in agreement in prayer, He is in our prayers. He is inside our hearts, but He honors our gatherings. Nya pin pansinan yu, nyang mag-pray la reng Christians when Peter was in prison, God immediately answered by sending angels. Angels are actively involved in our times, no? To cater the redeemed. Ne? Gagamitan nong Lord den to cater the redeemed. Maybe, if you wish, you can ask God. Malay mu, palto neng Lord ing kekang angel nung nining makatalaga keka. Amen? There's nothing wrong asking about that. But today, I would like to share to you some truth that the Bible tells us about His love. And it says here in Hebrews 13:8, still, we are in the book of Hebrews because he introduced it, the writer of Hebrews, believing that it is Paul who penned it to the Hebrews. He said, "Jesus is the same yesterday, today, and forever." God, pwede yang lual lungub i Lord keng past mu. Bang kanita ma-alter itang present mu ampo ing future mu. Ita mu under time tamu, what is past is past. You cannot touch a running water twice. Suntilan meng misan, linabas na ita. Pero ing Ginu pwede ya lual lungub keng milabasan mu. Just in case, e mu balu ita. At i Lord pwede neng luban ing kekang future. At i Lord pwede neng luban ing kekang present. And in fact, the Bible says before the foundation of the world, this is a mystery, Jesus was already slain. It means there is none like Him. It means it's something that our mind cannot conceive. Buri nang sabian, bayu ya pa mibait, ikit na ne ning Ginu, yari ne, maka-script ne. Ne? Mabalu na ne. And then there is this limited mind we have. E tana ba accountable kareng actions tamu? Of course we are. We are. But He's a God that knows everything. That's as far as you can get in the scripture. Can I hear a good amen? So, we need to be aware of that because some people will use that as an argument. If God knows everything and He ordained it, why is it that God blaming us? Paul have that same argument in his time. Sabi na, "Ninu ika para kutnan me ing Ginu?" Ing waring lililukan, pwede yang magreklamo. Nung nanu ing buri nang gawan nitang magliluk, ala yang akarapat itang lililukan na. Paul encountered the same conundrum, something that is hard to decipher in our finite mind, but he mentioned, To end the argument, we cannot ask or argue God. His wisdom is above our human logic. If you understood where I'm coming, say amen. Ing prayer ku pu, potang magateng kayu, ing kaisipan yu, atyu yang keni, e ya susulapo. Amen? So, today, let's start from Luke chapter 15, verse 1. As I've mentioned, tax collectors, sinners were all gathered around to hear him. This surprised me because they want to hear him. Ne? Deng sinners. Contrary to the Pharisees, e ro buring pakiramdaman. There is something in the holiness of Jesus that attracts people. Ing holiness na ning tau, balamu itang lalaut ka e. Itang kailangan, pane kang manalangin, magrosaryo, mag-fasting, makatiklup a gamat. But this kind of holiness that Jesus is presenting, it's very appetizing, it's very enticing. Ne? Kaya, makaya-attract ya kareng notorious sinners. As the NLT declares, they're notorious sinners. Verse 2, it says, "But the Pharisees and the teachers of the law muttered, 'This man welcomes sinners and eats with them.'" Can you translate it into New Living Translation? "This made the Pharisees and teachers of the religious law complain that he was associating with such sinful people, even eating with them." And then in verse 3, Jesus told them this story. Okay, tatlu yung storya. I will summarize the two because if I will not summarize them, we cannot finish the third. So what I will do, I will summarize the two to you. And what he mentioned in verse 4, he mentioned a person who owns 100 sheep. And in the middle of the jungle, he left the 99 to find the one. And when he found the one, ing gewa na, binitbit ne. Kinaul ne. Bali, itang picture na nitang Jesus ating lamb, na Betania. That's the portrayal of Luke chapter 15, verse 4. Nung apansin tamu pu keni, ing tau e makapagbalik keng sarili na. He came to seek and save the lost. Iyang memuat, binuat ne. E ne penabi, e ne pemarug, tara takikian mu ku, no, binuat ne. This is a mind-blowing idea. Contrary keng sasabian da reng religion, na potang lalapit ka keng Ginu masakit, no. Ing amanuan na keni, by the way, he's talking to two audiences here. The sinners and the religious leaders. Okay? You have to get the picture. The sinners, the notorious sinners, the prostitutes, the tax collectors, the thieves, and probably murderers, scammers, and then here, the holy, the perceived to be righteous teachers of the law. So, he used these parables to reveal the heart of the Father. Pepalto ke kekayu, he is the exact representation. Anya nung buri meng akilala i Jesus, o buri meng akilala ing Ibpa, pakibaluan me i Jesus. Ngana, "No one can come to the Father except through me. The Father and I are one," he said. So, what we can see there is, sabi no, potang mibalik ya, there will be rejoicing, ano. Magsaya la, magdiwang la, usana la reng kaluguran, no? And then another parable was mentioned also. Ating metung a babai na atin yang 10 coins. Oneng itang metung, mebalag ya. E ne akit. So, ing gewa na, kilkal ne ngan, e lugbug ne ing buung bale. After a long, tedious labor of locating this one coin, ikit ne. And then, inaus no recipe nang bale, ano. That is a peculiar parable. By the way, it is called parable so that we can have a glimpse of, balamu kasi reng parable, gagamitan nong Lord, ketang ordinaryong kwentu, bang kanita, asilip de anti among awang, asilip de ing sumangid na ning banua, nung nanu ing tutung kaburian na ning Ginu. So, gagamitan no reng parable, karetang normal a kwentung pamialdo-aldo, bang kanita asilip na itang, aintindian da reng tau, itang malalam a katutuan, ne? So, keni, nung lalam ne, balamu makatula yang kwentu, o ba't kailangan nung ausan deng kayang kasibing bale. Mig-celebrate ya, siguru, miglutu yang spaghetti, keng kapanaun tamu, miglutu yang, I'm paraphrasing it, he celebrated. Normally, whenever there is celebration, there is wine and food. And you can also notice, ketang first parable, mig-celebrate la naman. Reng kaluguran na, uling ikit ne itang metung over karetang 99. There is this what we call party, celebration. God loves to party. No? Aliwa itang party na kalupa na itang keng yatu. Nya pin, ing Sunday is like a party to us. Ne? Itang mag-celebrate tamu. Keng nanu? Mag-rejoice tamu ketang gewa nang Kristo kekatamu, that we are saved. We are found. Amen. So, ing gewa na, sabi na, I tell you the truth, ano, there is rejoicing in heaven over one person who repented, ano, in the midst of the angels. So, but deng angels, mag-rejoice la. Kasi potang ating magbalik, ne? Makakilala keng Ginu, tatanggap keng Ginu, magdiwang la reng anghel, it glorifies the finished work of Jesus. Anya pin ing church, buri meng masaya ing church, sapak yang kagalakan, ya pin detang taung pagamit keng Ginung alang sawang managkat, mag-share keng mayap a balita. They will be full of joy. Nya pin potang ika, balamu malungkut ka, you try to find somebody, share the gospel. You will be alleviated from this pain of self-centeredness and depression. Hallelujah. But when you share the goodness of God, when you share His love, His unconditional love, unwavering, reckless, actually, reckless ing lugud na ning Ginu e, which I will be going to the third parable today. He mentioned the prodigal son. To further prove the point, sabi na ning Bible, go to Luke chapter 15, verse 11. Yan. To illustrate the point further, atlu lang parable, e. Talagang pemalino na karening aduang audience areni, the one, retang sisimba mung sisimba, mamasa mung mamasang Bible, manalangin mung manalangin, ampo rening makasalanan na alang pakialam. Pero buri deng pakiramdaman. Ne? O reni reng audience na. So, to illustrate the point further, Jesus told them a story, a man who had two sons. Sons la rin, ne? E la sinners. They are sons. Are you listening? Okay. Remember, you have to understand the context. The recipient, the listeners, the audience here are Jews. Okay? Verse 12. The younger son told his father, "I want my share of your estate now before you die." Ninung maniwala keni na reng kasalanan tamu uling mete ne i Jesus Christ kekatamu, e ya mayinsultu ing Dios kekatamu? Alang makapag-amen, tatakut la karin. God is not insulted with our stupidity because Jesus is an overpayment. Sabi ku nga kekayu, one drop of His blood is more than enough to pay all the sins of the world. You're not strong enough to demolish what Jesus accomplished at the cross. If you keep on doing those stupid things, God is invincible. Buring sabihin, e me yung panasakitan. You will end up hurting yourself, but not God. Can I hear a good amen? That's why Jeremiah says, "Your own wickedness will punish you." Not God, definitely. Can I hear a good amen? So his father agreed to divide his wealth between his sons. Makainsultu ing gewa na. At ketang panaun a ita, ating kultura, istung Hudyu ka, istung pangane ka, two-thirds na ning pibandian keka. One-third, kareta yang anak, pipitnan-pitnan de. So, malati mu ini, pero maragul la pa rin, enough money para magbisyu ya. Ne? And by the way, the title of the message is The Prodigal Son. And prodigal means, patse linawe me keng dictionary, it means to spend the money wastefully and and extravagant use. So I don't want to miss it. I'll just read it here. Okay? Ito. It says here, in the dictionary, prodigal means spending money or resources freely and recklessly. The second meaning is wastefully extravagant. Buri sabian, sinali ka soft drinks, anggang 20 pesos ya mu, chinyas da ka 500, ala kang pakialam, bie mi ita 500. That's the way he spent his money. Ne? Reckless ya. Ne? So, nung laluan me keni, ing title a ini, it's not only about the son who is recklessly spending all his inheritance. It is also, we can say, the love of the prodigal father, his extravagant love. Ne? We can say that, at least in a positive way. In verse 13, it says, kaybat na sinang-ayun ning tatang, bimie na la. Ing metung kareng apag-aralan ku keni, neng kai manyad tamung bage na e ta pa ready. Lord, buri ke ini, buri ke ini, buri ku mika makanini ku. Pero in reality, e ta pa ready. Pero makanyan man, uling sagana yang mamie ing Ginu, paintulutan ne ing ibie keka to learn your lessons. God knew it. God saw it. Kasi ing grace e ne kalupa ning religion. Ing religion, magkontrol ya. Istung e ka meg-obey, madisciplinary action ka. Istung mig-obey ka, iangat da ka. It's a, what we call, merit-demerit system. Anggang ing yatu, makanyan ya. No work, no pay. No work, no salary. But God, in His mercy, pepalto na keni, He's an extravagant God. And by the way, before going to verse 13, let's go to Titus chapter 2, verse 11. Lawen ye pu ing gagawan na ning grasya. The grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. You go to NIV first in verse 12. It teaches us. Len me, ne? It doesn't manipulate. There is no coercion. Buri nang sabian, e na ka pupuwersan. It teaches you. The Father knew the heart of the Son, but He blessed him anyway. Binless ne pa rin. Makanyan ing grasya e. Pabre na kang mabiasa karetang kapalpakan mu. Uling nung sasabian ku la, sasabian keka, keng kabiasnan na ning Ginu, ana siguru sasabi kekatamu, pero mamintu ka mu for the sake na mamintu ka, uling e me ikit tang tutu na para keka ya at makakayap ya keka. Ulit-ulitan me. Anya ing gewa na ning Ginu, bimie ne, anggang balu nang e pa ready pusu. Balu na, pagbisyu na la, munta ya kareng prostitutes, maglasing ya, magbisyu ya, balu na, balu na ning Ibpa ita. Alang makasalikut, pero bimie na. In fact, lepas tangan na ne. Here's how grace works. It teaches us to say no to ungodliness. Nung kapilan ya itang no ita, ing Ginu ya mikibalu keng pusu mu. But you will come to that point, you will say, "No! I'm tired! I'm sick and tired of this! I won't let the devil play my body and my mind and torture me." You will come to that point, people, if you are truly the Son of God and the Holy Spirit is dwelling in you. Alang tupang manatili ke labak deng manatili ke labak deng babi. At e na katamu inalintulad ning Ginu kareng babi, inalintulad na katamu kareng tupa. In fact, ing tupa isung midinan yang burak, igadgad ne keng tanaman ampo keng dikut. And to live a self-controlled, upright, and godly lives in this present age. And then you go to verse 13. It says here, "While we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ." And in verse 14, I want you to say this. It says here, from all wickedness. I think that's a very strong word. For you to understand, ang ibig sabihin ng wickedness, can you turn it into New Living Translation? New Living Translation captures it very well. It says here, "He gave His life to free us from every kind of sin." Ating sinabi, itang, nanu itang unpardonable sin, Pastor? Itang kasalanan a alang kapatawaran. Ating metung a matuang kay, ali, ano, pamangalunya ya, ano. Istung mengalunya kan, unpardonable ya, ano. Kay ne, 25 years neng Christian. Dati yang magateng keni, yapin tang kasalukuyang mag-preach, tinalakad ya, mig-walk out ya. I tell you the truth. A believer cannot commit the unpardonable sin. Anyang sabian ne at kutang dito, he's talking about people who rejected Jesus during his time. And unpardonable sin is not any form of sin. It is simply rejecting the grace of God. Makatula pin kareng dakal a tau, aku, ana, buri kung pakiramdaman, ana, ing grace, ana, itang grace base, ana. Balamu itang kailangan, itang buri nang pakiramdaman, ita mung buri nang pakiramdaman. Kasi, ana, buri ke, ana. Itang, balamu itang pwede kang mika-option na ating pangaliwang message. Alang aliwang message nung ing gospel of grace. You have no option. Sabi ku ketang kasabi kung minsan, makiramdam ku pu kekayu, ana, sinali kung prutas. Balang balu da kayu pu, ano. E ko pu doktor, ano. Kay kurap-kurap yang main, lalawen na. Lupak palang doktor aku. Kay, and then, ay, kayu pu itang akakit ku kung Facebook, mag-preach, ano. Makiramdam ku pu kekayu, ano. Itang reaction na balamu itang mag-preach, buri na kanung pakiramdaman ta, mekapakiramdam ya kanu one time Cavite. My point is, I was so, mika-konsepto ku na balamu itang buri yang pakiramdaman. My idea is this, if you can get it. Aliwa itang uling buri meng pakiramdaman o e me buri. Buri me o ali me, metung ya talaga dapat ing gospel. Alang aliwang version keng gospel nung itang version na pinris nang Apostle Paul ampo i Jesus Christ. It is the gospel of grace. Nung aintindian me, palakpakan me ing Dios a mabie. He gave His life to free us from every kind of sin, to cleanse us, and to make us His very own people, totally committed to doing good deeds. So, nanu la man deng kasalanan mu ngeni, alang kasalanan na e na petawaran. Maging itang kasalanang e mu managyung i-share keng kekang best friend. Pota tatakut kang gang best friend me, pandirian na ka. E ke balu ita, ikang mikibalu. Maybe I'm talking to somebody right now online. That too, God forgave it. He gave the forgiveness so that by giving the forgiveness, you will realize that you are being fooled by your wrong thinking. Today, whatever sin a mamali pin keka, keng palage mu, mali yang kaisipan yan. Nung tutunan na kang anak ning Dios, ala neng upaya keka ing kasalanan a yan. Buri na ning Ginu, tikdo ka ketang pakalulu na ning Ginu, king grasya na ning Ginu. Because long before you were born, Jesus already paid and set you free from all sins. He did not only set you free, He obliterated, He erased, He deleted all your sins. Can I hear a good amen? Religious people doesn't want to hear this. Aldo-aldo, manyad lang tawal, "Pakaluluan mu kami, Tore ng Babel, pakaluluan mu kami, Bale Gintu, pakaluluan mu kami." Maluan na neng pimie ning Ginu. Anyaran neng pimie na ning Ginu. Sasalikut de ing gospel. Uling potang tiru me ing tutung gospel, milako la kontrol, luguran de sobra ing Dios. At e ra no gawang Dios malati. Main la reng religious people, e. Buri de ilang diyosang malati. Pero potang tutu na ka lingkud ning Ginu, ala kang pakialam king sarili mu. Buri mu mu i Kristo ing mitatas. Pane ke misasabian keni, keni metung ya ing bida, aliwa i Jollibee, Jesus Christ. Ala nang aliwa. Amen? Now, let's go back to the story. In Luke chapter 15, verse, I think we left verse 13, right? Atyu ba ing isip yu? Are we on the same page? Likuan tayu, verse 13, e, nung mabie ing isip yu. Amen. Pera namu nung matudtud kayu. Ating lawe yu kaku ngeni, e ka pa megalmusal, ing lawe mu ngeni, kay pancake, ampong whatever's that. Not long after that, the younger son got together all he had. He set off for a distant country and there squandered. Nanu ing sabi ning squandered? Lispag na la his wealth in wild living. Migwala ya. O, ating kay keni, ating party pills. Di ba? Keng panaun tamu. O, ini, manyaman ini kesa keng shabu, cocaine. Yeah. Yeah. Talagang anggang yatu. Sometimes the Lord will allow you to experience those things. But be careful. That's very dangerous. Aga nakakitang metung Kristiyano, out of curiosity, minta ya kareng kay, kareng prostitute, karetang dasumlag, resto bar lang ini ren, e. Ing aus kareta, kabaret, ketang panaun mi. E, anung kanung daramdaman, e? Makanta ing aus da kekami kanita, e, yang panaun mi. So, pasensya na ko pu, aliwa kung henerasyun. Tutu ya pu ya, keni king San Fernando, linub ya pu ketang Sweet Rose yata ita. Mabie pa ba ita? Keni king deng aliwang pupunta karin, balu re ita e. Ampo itang Lady J naman banda keni king banda Olivas. Reto. Oneng mikarayot. Usu kanita ala pang baril e. Patos kabayu, kadenang bisikleta, ice pick, potang rambulan, ampong makanta, makanta la reng gagamitan da, potang pate-pate la, ketang panaun a ita. Ating mikarambol, itang belt na nitang metung karetang miyabe keng gulu, mituran ya itang kapatad. Mata. Kinutkut ya keni, anyang abitan e, tinuke ing mata na. Mebulag ya. That's my point. Masakit mamialung keng makanyan, e. Neng kay ing Ginu, pakaluluan na ka, pero neng kay potang masyas ka buntuk, God will allow it. Ne? It's too late. E na kaburian, pero sometimes we are so hard-headed in doing it. E mu na balik. Are you listening? Atin ku pung metung sinyeran, mekakilala keng Ginu. Masanting a lalaki, pinsan ke, masanting a lalaki. Uling masanting a lalaki, meging yang, e ku balu nung aware ko kareni, call boy. Meging yang call boy. Wow, call boy, ne? Detang maus la reng matrona, dinan na lang pansamantalang aliw. Pogi ya pu talaga, mistisu ya. Ala pu sinabi lupa ngeni. Mekakilala ya ka Lord. After that, uling mesane ya keng layo, mesane ya keng marangyang bie. E mekatiis. Mibalik ya. Mibalik ya karin. Ketang nung ninu reng bakla, ampong matronang papatulan na, mikasakit ya. Sakit ketang obra na. Iyang kemate na. Are you listening? Pamatakutan da kayu, ali ra kayu. Sasabian ke kekayu. Squandered his wealth in wild living, verse 14. Wow, sobra la katahimikan deng taga CCMI. E ku balu nanu ing mamialungan keng isip da. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. Aga nakakitang keni king 1 Kings chapter 17, anyang sinabi ng Lord, "Munta ka keta king east of Jordan, keta king ravine, ano, ating ilug karin, ating brook, brook, nanu ing brook? Sapa, ne? Malinis ing danum karin, ano." Ngeni pagka sinabi mu sapa, marinat la e, ne? Pero ketang panaun a ita, sinabi mu sapa, pwede kang minum, mandilu. Angga ketang langi itang brook. Itang pangalangi na ning buruk, ya pin ing sinyalis na mako ne ketang lugar. Nung pansinan ye pu ing kwentu keni, balu ye pu, ne? E ne, pwede ne mang pasugu ing ibpa, e. Karakal na servant para sunduan ne. But this parable represents the father. You have to understand that. It's a parable, yes, but it represents the father. I told you before that parable are earthly story to reveal heavenly message. They're like windows. So keni, anyang mika danup, keni king verse 15, sabi na, so he went, arian taya pa ing kwentu ne, he hired himself out to a citizen of that country who sent him to his fields to feed pigs. He is a Jew. The least you can do, makiabe ka kareng babi. Miras ya ketang pekakasadla ka nang deepest moment na. Itang kumbaga, todo na to. Ala nang mas matindi pa keng gewang kasalanan ampong pegdalanan. Metung kang Hudyu, pota kay dara, sawa-sawa kang pamangan, ngeni, inmang keng danup mu, anggang itang, nanu ing aus kanita, e? Nanu ing aus karetang, itang tira-tira keng pamangang babi? Kanyo, e. Balu ye pu pala. Anggang ita mung kanyo, ampong sira-sirang retang atin lang aus kanyo, anggang itang pagpag, ara nga man wando. Ne? Tampibatan kay, pagnasan nang kanan. Verse 16. He longed to fill his stomach with pods that the pigs were eating, that no one gave him anything. Alang bibie kaya, magobra ing ala sweldo rugu. When he came to his senses, he came to his senses. That's the key word there. No? How many of my father's hired men have food to spare, and here I am starving to death? Let's finish this. I will set out and go back to my father and say to him, o ining rehearsal prayer na, "Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son." No longer worthy to be called your son, make me like one of your hired. Retang bayaran. Men. Verse 20. So he got up and went to his father, but while he was still a long way off, his father saw him. O bat ikit ne? This illustrates that the father is watching us. He knew what is happening. He is just there, but he is waiting for us to come. And nanu ing sabi, no? He was filled. Aliwa itang, "Uy, ini ne ing alang marine kung anak, e, ba nolis pa, kunya mumuli ne, lupa yang danupan, mengaslak ya mata. Nya manang panyapingan." Ali, e pu makanyan. Nung ikang tatang, siguru makanta pala, "Lagwam keni, mane, na ing dos por dos, bilisan mu." No, no, no. The father was filled with compassion. I am telling this for those up to now who are battling with their guilt of their past. E la mipapatudtud, and now you're not saying it, but your mind is saying it. Well, anya milyari kaku ini, gagamitan na ning dyablu. O, anya milyari kaku ini, paparusan na ku ning Ginu. No, no, no. I'm telling this. Jesus is telling this to both the Pharisees and the notorious sinners. He ran to his son. Keng kulturang Hudyu, maybe you heard this, istung lampas na kang 30, at pupulai ka, balamu ala kang dignidad. Ne, lalu na, atyu ne keng senior years na ya. Probably, ining illustration, atyu ne keng mga 65, 70. Matua na ing tatang, pero milay ya. He ran to his son. Bali pu, nanu ing akakit ku keni? Ing Dios ala yang pakialam keng opinyon da reng tau. Basta atin balu na mu, kaluguran na ka. Are you listening? O ita mu ing buri nang ipamalas keka. Milayi ya para palto na king balang metung a magbalik kaya, alang kondisyung tatanggapan ne ing balang metung potang mimasmas ya kaisipan ing taung ita. When he came to his senses, he ran to his son, threw his arms. Tandanan yu, e mayan gawan ita, at uman me. Babau yang kanyo, babau yang babi, babau yang taklang babi, balu yu naman pu reng babi, ne? Peka e ku buring dili, potang magmaneho ku, potang atin kung katakiking dakal a babing makakulung keng truck. Anggang maka-aircon ka, talaga lulub ing bau. Matindi, nung e mu i-exhaust, ne? Imaginan me, makanita ya bau ini, pero ala yang pakundangang kinaul ne. E ku balu nanu ing apapangawa mu king bie mu. Papabalu na ning Ginu, kaluguran na ka at buri na kang kaulan. Kapilan man e na ka pandirian. Kapilan man e na ka pandirian. Ing tau anggang imamu, sumawa ya keka. Buri na na kang pakulung ampo pabarangay keng siyas mu buntuk, pero ing Dios e susuku keka. Maybe I'm telling that to somebody watching right now. This is the reckless, relentless, perpetual, abundant, unconditional love of God. Verse 21. The son said to him, "Father," o, ini na ing rehearsed speech na, "I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son." He felt so diminished and unworthy. Verse 22. But, everybody say, "But." E na pepabure na riyan itang speech na. E ne masikasu keta sasabian na. E ne mapekiramdaman, actually. But the father said to the servants, "Quick! Bilisan yu! Lagwa yu! Bilisan yu!" Excited ya. "Bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet." Siguru minuli yang burakan a bitis. Ne, aliwa mu itang kabud robe. Papalto na kening Lord itang worth mu. E ya makabasi ketang pemanyapat mu. Itang worth mu, itang ulaga mu. People will not recognize this because they don't recognize Jesus, anan John. How great is the love of God that is lavishing on us, that He made us children of God. Ita mung ausan na katang anak ning Ginu. Ing ring keni, keng kulturang Hudyu, istung makasulud kang ring, nanu masabian mu, it is tantamount to the word of your father. Paglutu mu kung fried chicken, mamintu la because of that ring. It is same, with the same power and authority as the Father. The Bible says, "As Christ is, so are we in this world." And He gave us this authority. Lawen ye. For a while, uling ketang kaisipan, no? Bala na, wala na ita, pero atyu ya all the time. E meko. Anya niyang karatang, no? Pepasiwalat na, peparamdam na ning Ibpa, e mu kabud basta robe, itang best robe, itang pekamal. Ne? Itang nanu ya, itang Gucci, o nung nanu ya mang mamahaling, e ku balu na la reng mamahaling kay nang ini. Malan. And sandals on his feet. He's telling him, "No, you're still member of the family." E na ku man tinuknang meging tata keka. Kasi ing tuturu da kekatamu, ketang mengalaman, istung mikasala ka, e na ka pakiramdaman ning Ginu. Mikamali ka, e na ka pakiramdaman ning Ginu. Misakab ka, lumaut ya ing Ginu. Nanu ka pangawan, lakwan na ka ning Ginu. No, no, no. Maging keng pangasakab mu, paganakan na ning Ginu, e na ka lakwan. Sinawa na i tata mu ampo i ima mu, pero na itang tinggap mu, anggang e ka mitikdo, masalese, e na ka, in fact, e na ka lakwan ni pabren. Though your father and your mother forsake you, the Bible says, your God will not forsake you. Your father, He's not only your God, He's your father. Can I hear a good amen? He will hunt you down. E ya passive ing lugud na ning Ginu. It is hyperactive. Pupursu na katamu. Maging karetang own mistakes tamu, yalaw na la. Pabre na kang mangasakab, pabre na kang mangatalingkibi, pabre na kang mangabungi. Bang kanita, tikdo ka ketang kasalpantayanan mu. Verse 23, "Bring the fattened calf." Ini pisasabian yang maragul ketang pangane, ne? Itang pekamatabang baka. Ne? Dakal a baka, pero itang maluat danang sisese na baka, itang special a baka, na manenaya lang special a okasyun. Ing palang peka-special a okasyun kareng anak na ning Ginu, ya pin itang kikilalanan de nung ninu ila kang Kristu, potang talagang they are coming to their senses, coming back of who they are in Christ. Balu yu, itang pekamatabang baka, bang kanita e na panandaman ing pemangawa na, makarine, manlati ya, paramdam na, welcome ya. At alang migbayu. Ing Dios e mibabayu. Mibayu no reng miyayaliwang tau keng paligid mu. Mibabayu ing panaun, sobra kapali ngeni, ing aircon ngeni, e ne luxury, necessity ne. Ne? Pabayu-bayu ing presyu na ning panyaluan. Mal ngeni, bukas, mura. Mura ngeni, kenang gasolina. Ne? Nya isurgung mura, mag-full tank lang agad. Uling e balu, panga, like, 3 days pa mu, mal na naman. Pero ating metung a e mibabayu. Ya pin ing lugud at pakalulu na ning Dios keka. E mibayu, nya pin, ana, let's have feast and celebrate. Atlu lang parable den, he's talking about celebration. Anya pin keng Holy Communion, potang mag-Holy Communion tamu, it's about celebration of what He did on the cross. He's talking about Himself and His finished work. Three parables. The parable of the lost sheep, the parable of the lost coin, and then the prodigal son. Three parables that telling us that God loves to party and to bless and to feast. O nandeng aliwa, mibabata la ketang mabangnas. Mibabata la ketang kanyo. Kasi e re balu nung ninu ila kang Kristu. Angga mu keni, e keni. Kasi potang mikakawani tamu, aliwa naman ing daramdaman ku ampo ing papalakpakan mu e. Potang mikawani kata, tutu mu bang panwalan dene? O ditak pang problema, e na ku magaten, ayusan ke pa ing pamilya ku bayu ku magaten. O ita no. E ka pa dapat lalung magaten kanita? Melagnat ka mu. Agyu mu naman maglakad, e ka bisang magaten. E ka pwedeng munta anggang medyu masanat ka. Banta mu, katas mu gamat. E ka pa man migtas gamat, pila ku na ing talagnat mu. Malulam, ay malulam, e ku magaten, amo. Verse 24, "For this son of mine was dead and alive, he was lost and found." So they began to celebrate. Let's continue. Meanwhile, the older son was in the field. When he came near the house, he heard music and dancing. Ne? Itang music, okay ya pa e. Pero itang you heard dancing, ibig sabihin talagang, ra, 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 talagang teterak la. Magsaya la. Ibig sabihin, mange. Itang music, okay ya mung damdaman me, pero itang damdaman mu ing dancing, sabi, ba't ito yung bitis? Talagang mangalampag la keng saya ra. Buri e pung sapak kagalakan ning church a ini. Itamu ngeni ing ambasador nang Kristu. Balikan tala retang mengalingwan kang Kristu. Sapak kagalakan keng gawain a ini at keng personal mung bie. Because that is the heartbeat of God. He is not willing that all should perish, but all should come to repentance. Verse 26. So he called one of the servants and asked him what was going on. Mengutang ya, curious ya, dimdam ne, ing pangane ini, ne? Ing pangane ini, it represents the Pharisees. Adwa la reng kasabi na kene. "Your brother has come," he replied. "Your father has killed." Pwede naman sabihin, "Your father killed one of the calves." Oh, no, the fattened calf, because he has him back safe and sound. 28. The older brother became angry and refused to go in. Ngeni, aintindian yu na, bat deng under the law, e ra kata buring pakiramdaman. Aintindian yu na? Aintindihan nyo na po. They hate the message of the gospel of grace. They hate. Potang damdaman de, akit de pa ing lupa ngeni. Atin, ba-block da ke pa e. Nung lalu ne, sapak ya pung block ing Facebook tamu e. Potang damdaman de, kultura rin, aro. Because they misunderstood. Balaru, dininan na katamung grace, Lord, para tukyan la reng law. That's so wrong. That's so wrong. 95% kareng born again, no, ita ing thinking da. They are so wrong. The law was given as a schoolmaster to realize that we need a Savior and to put an end to our arrogant self. Nya anggang e ka magpakumbaba, e dagpa ing grasya e. Talagang ing batas, ing ministeryu na, lako na kakayabangan. Or adwa yan, lako na kayabangan o maging hipokritu ka. Nya kiraklan kareng mag-mix, hipokritu la. 100% kareng mag-mix, hipokritu la. Maganaka la, pero inside, magwala la. Because they cannot be themselves. Alang makatupad keng batas, the Bible says, and no one can be made righteous by obeying the law. Emphatically and dogmatically, the Bible declares that over and over again in the Bible. Nya mantukan da ka la hipokritu keng kilub pisamban. Why? Because they're trying to obey something that this strength cannot achieve. And God knew that. That's why He sent His Son, the Bible says, to give us grace. It's always grace. Can I hear a good amen? So his father went out and pleaded with him. Ngeni, aintindian yu na, nung ninu reng palasimba, ilang tsismosa, maindredos, marites. Tsaka isuntikian mu reng kautusan, siguraduan mu, aliwa mu retang apulu. Abe la pa retang mikitana maralan. Kailangan aldo-aldo mu rin, mag-offer kang baka o kaya tupa. E mu agyung gawan deta, abe. E la naman Ten Commandments den, sumigpalalam ka keng kautusan. But he answered his father, "Look, all these years, I've been slaving for you." Ikit mu ya? "I've been slaving for you." Itang metung ngana, "Lord, ano, i-consider mu na ku mung metung kareng kekang hired servant." Both the younger and the elder are considering themselves servants. Let me tell you, the Bible says God did not give us the spirit of slavery, but the spirit of sonship. We serve, but we're not servants. We're sons of God. Can I hear a good amen? We serve, but we're not servants. We're sons. Ing pekamatas kung titulo, aliwa itang uling pastor ku. Ing pekamatas kung titulo, aliwa itang uling engineer ku. Ing pekamatas kung titulo, aliwa itang uling doktor ku. Ing pekamatas kung titulo, more than anything else, is I am the child of God. And my Father is the King of kings and the Lord of lords. All these years, I've been slaving for you. Ala kung magpakalipin ku keka. E ra ka man tatanggian. E ra ka di-disobey kareng utus mu. Yet you never gave me anggang bisero mung kambing, ana, para mag-celebrate kareng kaluguran ku, garugung lambanug mu. Itang mamaling anak, kaya pung pepalwal mu kang keng mayap mung anak kayan, ano? Then, gisanu kareng babai, ana, lawen me keni king verse 30. And yet, ano, this son of yours, ano, lawen me, ne? Who has squandered your property with the prostitutes, ano? Gisa na la kareng bujangjang deng pera na, ano? Balu ye pu ita. Sorry, I just heard it. Deng taga Santa Rita, ita ing aus da e. Aru, ano, orian na reng bujangjang, aru. Nanu ing bujangjang, aku? Ayo pu balu, aru, tareta pung kalapating alang pakpak, aru. Ah, makanyan aku. Gisa na la kareng bujangjang mu, ayan o. Minuli ya. Makanyan ya ing diablo e. Makanyan ya ing religion. Nung manako ka, usan na kang mapanako. Nung malaram, miglaram ka, usan na kang malaram. Megkamali ka, usan na ka salbai. Pero ing Dios, E na ka i-label. Anya, nung nanu ing kapintasan mu, ana, nini ita, tay Marian Duling, ana, buri sabian Duling ya. Ika, ana, ninu ika, ana, i Boy Singut, ana. Sisingut ya, sisingut. Keta, itang makanyan la ring tau keng baryo e, ne? Ika, ana, makanyan ya, ana, i Pedrong Kirat, ana. Makanyan la king baryo e. Itang kapintasan mu, itakiki re keta lagyu mu. Itang kainan mu, itakiki re keta lagyu mu. Nung mayabang ka kabalansa, sanda kang kalburu. E na mako keka ita. Pero ing Dios e makanyan. Anggang dakal ya pemangawa, e na inaus ketang kapintasan na. Ing religion, makanyan ya. This is the difference between religion and true Christianity. God will still call you His precious son anggang nanu ka pe manyapat. Ing diablo, ausan na ka ketang kekang kapintasan ampong kainan. But God will call you the way He cherishes His son. Verse 31. "My son," the father said, "you are always with me, and look at this, everything I have is all yours." This is mind-blowing. You are with me. Abe ra ka, e ra ka malikwan. E mu kailangang pag-obra, e mu kailangang, balamu tu sanggang, actually, itang fatten calf, anyaran me kaku ita. E ku man magagawa. Ibie ke keka. Uling ilawe mu kaku, malupit a ya mu. Na nung e ra ka pamintuan, e mu ku i-bless. Ay, dakal a mangalas a kamaling kaisipan keni. Balu me itang, "You better watch out, you better not cry, you better not." I forgot the lyrics. Santa Claus, buri na, bang ka na atin ka kanung gift, kailangan maging mayap ka. No. He took all our badness so that all the good things will only come to you. This gives you the freedom to love Him more. Oh, makanyan pala, gawa na kung gawan ka. No. No. The Holy Spirit is inside your heart. You are not designed for that. Only a polluted mind will think such. Sobra ka kalugud. Sobra ya kalugud keka. Pansinan mu la, retang, iya ku pu ne, anggang biasa yang biasa ing mestra, istung mamakarine ya, e ku mabibiasa. Anya yang turu ku, mag-practice teaching ku, penikuanan kung e ku gawan ita. At keng pakalulu ning Ginu, mabibiasa la. Na, one time, ating linapit kanaku, "Ay, naku, balu, meging mestru da ko pu," ano. I remember one, akalinguan ku ne, retired ne, Sir Jun e, itang keng kai. Matas ing inferiority complex ku, pero pepalto na itang worth ku. And I was able to stand. In fact, meg-excel ku ketang kayang subject. Uling, itang balamu pepalto ing special attention. Pero karetang biasang turu na alang gewa nung itang pamakarine na ka, patalakara, nung ko pangaragul, magbayung tau na kayu, patikdo na ka pa keng ka. Usu kanita ita e, itang reng minunang mestra, bawal na pu keng Magna Carta na ning pamanuru ngeni ita. Manyang ikami, ala pung restriction. Talagang balu yu pu retang pamalu-palung malan. Ay, Diyos ko, itang mestra kung grade 4. Talagang balu me itang pamalu-palu nang maitor, makanyan. Ay, potang menalukyat ke kareng tanaman, babau keng aldo. Asahan mu, makapila kayu. Sige, pak! Lungub ka, pak! E, singkakapal notebook kanita. Balu yu pu ing kwentu, you heard it. Ikayu man, dinalan ko karin. But what my point is this, potang balu mung kaluguran na ka ning Ginu, magkosya bang kaya keka ita? Magkosya bang itang magwala kang kasalanan, gawang kasalanan? Potang sobra na kang kaluguran mamu. na magsakripisyu ya para keka. Na? Panyali mung marijuana, ampo shabu. Retang ma, atin keng project, 500 na mu. Isubu na nya mu, ibie ne pa keka. Ing membrana ampong panty, e na rurugu, e na rurugu sasale. Na, gisanan me ita, laspagan me ya. Panyali, ali me siguru. Ala kang marines, yung gewa mu ita. Makanyan mu naman. Itang lugud na ning Ginu keka, bimie ne. Wa, misasakab ka, magkamali ka, pero e ka manatili karin, titikdo ka, titikdo, uling balu mu. E me sayang ing gewa na keka, e te sumuku ing Ginu keka. Can I hear a good amen? E ne kalupa ning relihiyon, e ka miminum, e ka sisindi, e ka magbabai, e ka susugal, ano. Kapilan man e na sinabi ning Ginu ita, liguran na la mu. Liguran na la mu, ala ing aliwang gewa. Deng tau ngeni kailangan da tutung lugud. E la manyad perfeksyon, uling balu da e na ka man perfect. Balu ra dakal ka namang kapintasan kalupa ra. Neng kaya nga, masanting akakit da rin ing kapintasan mu. Pero alang pamagkunwari. Kesa karin naman pala simba, hallelujah, praise the Lord, dara, sapak lang kaipokritan. Can I hear a good amen? Ing pantunan da ring tau ngeni, tutu ka! Magkamali tamu, o. Pero itang akit da tutu tang magmasabal. E me man kailangan panagkat, bisa kung tuki kekayu keni. Nanu ing sangkan o, teka makapanuki. Bota, kalupa da kareng Pariseo, paimbabaw. Kalyan ya mu, pero kagulut, dok na ugali yan, amu. Kasi nung talagang ing lugud da ini, atyu ya keka e, pabre me lumual. You are the greatest advertisement in this church. Nanu ing atyu kekayu at kasaya yu? Nanu ing atyu? Nanu ing daramdaman yu every Sunday? Yang iya naman ing joke na ning pastor yu, balik-balik la mu, re-recycle na la mu. Let that love flow. The Bible says, "Everything that I have is yours." This is mind-blowing. Nya potang mamarap kang miyayaliwang need ngeni, paganakan na ing Lord keka, lawen me, and I will close with this. Psalm 24 verse 1. Me-meeting ku actually. Pero kailangan ku na mag-close. "The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it." Ne? The earth. Muring sabian, nung pibandian na yan. And then last verse, you know this. Actually, metung na mu before the final, Romans 8:32. Romans 11:35. "Who has ever given to God that God should repay him?" Look at verse 36. "For from him, through him, and to him." Ala yang pelampasan ni Paul keni. "Are all things. To him be glory forever." Isa na lang, isang tawad. 1 Chronicles 29, verse 14. "But who am I and who are my people that we should be able to give as generously as this? Everything comes from you, and He had given you only what comes from your hand." Kareta pung anggang penawagan ku napun, Friday yata ita. Sina, reta nga pung angga pu sinaw. Thank you so much. Balu yu nung ninu ikayu. I know you know this principle. That's why you gave more than what is expected. Thank you from the bottom of our hearts. Ne, memie kayu pu keng gawain ning Ginu. Banta pu magpatuloy ya pung sapak kagalakan at kapayapan ning gawain ngeni. And we have given you only what comes from your hand. Nanu mang, ala na ku mang pwedeng ibie, ne, nung e itang bat king gamat mu. Verse 15. "We are aliens and strangers in your sight, as were all our forefathers. Our days on earth are like shadow without hope." Actually, I realize keni, sali kang 10 ektaryang gabun. Balamu andaman me keng Ginu e, e me manadala, potang mete ka, kutkut da ko ini mu. Ampo itang bale, balamu keka ya. Actually, e me manatuknangan ta potang mete ko. Can I hear a good amen? Ala tang mibadyan, lakwan da santangan ing keni. Ne, mete ka ngeni, gumagalang bagya reng kamag-anak mu, ing asawa mu, kung umiyak yang bagya. After 1 year, mantu neng boyfriend. My goodness. Reng aliwa nga, 3 months pa, makiasawa na la. 16. Ay, yapin ing bie, puru nya sukal a lub, ampong puru pisasabian, nanu mu pisasabian keka? Makuyad mu ing bie. Can I hear a good amen? Tang e papaburen dudurut keti king yatu. Ing bie, buri meng maging makabaldugan at atin yang ulaga. Masakit ya salita ini, pero sabian ke, metua kang atin pagkatuan. Ha? Bisa kang tumuang atin pagkatuan. Pagkabie me keng Dios. Alang aliwa, sinabi ne Solomon yan keng Ecclesiastes. E gana-ganang bisyu tinggap na. Nya mapalad la reng anak. O, anak pa mu, makikilala no keng Dios at mag-serve na la. Going back to Solomon, e gana-ganang bisyu, aranasan na, pero ikit na lang kwenta. Atin peka ultimate goal na ning tau, ing purian ne ing Dios. Ikit neng Solomon ita. O Lord, as for all this abundance we have provided for building you a temple for your holy name, it comes from your hand, and all of it belongs to you. And last verse, verse 17. I know, my God, that you test the heart and are pleased with integrity. All these things have I given willingly and with honest intent, and now I have seen with how willingly your people are here given to you. Bakit tuturu na kata ning Lord mamie? Pwede na namang ibagsak deng metung a milyun keni, ba na kung e manyad kekayu. Bara na ko nge i-text. No, mesira ne naman ing metung aircon. Actually, apagawa ta ne pu, menyad ne paunang advance. E nya mu alingunan, uling busy la. And then we brought this. Bakit? So that we will be free, and there are many reasons. We will be free from the slave of money. Second, so that we can acknowledge the true, itang, the truth. Na ala tang pibandian. At potang kilala me ita, na ala kang pibandian. E ka kukwenta, bibie me ing atin tula. Ausan mu kung malaram at alang kwenta ing panyabian ku ngeni, paglokuan da kayu mu, e ku mimua kekayu. Potang gewa yeng kilalanan mu, e la keka rin, bat laging Ginu at bibie mu ing atin tula, ing Dios e biasang maglaram. E mu na pigilan ing grasya king bie mu. It will flow. Nya pin ana, ing tatanam, ano, marakal, mupul yang marakal. Ing tatanam ditak, mupul yan. Pero atin sikretu karin, mamie ka ketang atin kagalakan. Na balu mu bat kayu. Aliwa itang makarine naman, nung e ku tikdo, tinikdo la ngan, aku nangali. O, nung gawa na kanita, dinan neng pesus. O, manakit ke pu, pesus yu. O kaya, ala yang laman. E na ka titikdo, kaluguran na ka man ning Ginu, anggang e me ibie itang sobreng alalaman a ita. E sa ke magkunwari ka. Mangapakirot kami, atin mamie sobreng alalaman. Buri sabian, magkaiya. Magkunwari yang atin babie. Pastor, o, e ka sasalikut, e da na ka mang kilala. Ang ilag ka mo yan. Sasalikut, kaluguran na ka ning Ginu. Buri da ka mung lalu pang minawa keng kabiayan mu. E mi la kailangan deng pera yu. Atin ya, atin gamitan ning Ginu kareng anak na keni. Pero bisa ka talagang mag-flow ing finances keka. Kalupa nya ing talbus kamuti, ana, binitang ka pa. Untor tatalbusan me, lalu yang darakal a talbus. Ne? And last verse, thank you, Lord. I'm done. Medyo mag-overtime tamu, pero are you blessed? Ot nanu, e ku balu nanu ing arapan yu ngeni, pero ing verse a ini, Romans 8:32. It is the crux of all your needs. Basan tayang sabe-sabe. Tikdo tamu pu. Amen. Hallelujah. At the count of three, basan meng malakas. One, two, three. He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also, along with him, graciously give all things? Kailangan ke pa bang esplika kekayu ini? Nanu ing e na agyung ibie keka nung bimie na ne ing katawan na keng malagwas sabi? Pakitas tala pu reng gamat tamu ngeni. Ika mu ampo ing Dios, e me paintindian ing kasiping mu. E kbal na la reng arapan mu, sakit yang e kakayabian. Na, problema ya keng pamilyang ulit-ulit. Masyasya buntuk ing anak mu, e makiramdam keka. Ing asawa mu, laing palikat miminum, susugal, sasabung, magbabai. Alang masakit king Ginu. Sakit yang e ku balu nung nanu yan, I don't know. Utang lang, e kami papatudtud. Magapulu nang banua, e mu pababayaran. Come on, lift up your hands. Believe today, believe today, believe today. Father, in the name of Jesus, I pray, Lord, may we have a fresh revelation. May we be mesmerized. May we contemplate. May we meditate, Lord, your love. Let that love infuse our internal being, Lord. Pabreme ita lugud da ita, Ginu. Mangulabi ya keng pangatau mi. Angga ketang, Lord, tikdo itang tutung kasalpantayanan at makakilos kang malaya keng sitwasyun mi. Lord, thank you for showing us these three great parables of how loving you are. Today, Lord, nanu man ing pamangailangan da reng anak mu, Ginu. In the name of Jesus. Come on, lift your hands and receive. In the name of Jesus. Let that love flow today. Let that love flow. And Lord, balbalan mu itang maling kaisipan, Lord. Balbalan mu itang takut, itang mangatsurang salitang dindam mi kareng kalupa ming tau. Some of you were verbally abused kareng mismung asawa mu, kareng pengari mu, nanu la penyabing matsura keka, ala kang kwenta, matamad ka, batugan ka, ala kang future, ala kang kwentang tau, ala kang utang a lub. God is telling you today, those are lies! He forgave all your sins. He forgave all your sins. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Minister to your people. This is a time, a very sensitive time. And I can feel the presence of God ministering to you today. Even those who are watching online today, who are watching from Guam, from US of A, from Canada, from Australia, I know you're listening and watching. Bless your hearts, my brothers and sisters, joining us in this service. Hallelujah. Thank you, Father. Let your love flow, Lord, and meet them at the cross with all their needs. In Jesus' name we pray. And everybody will say, "Amen." Pakiserve po yung Holy Communion. Amen. Tamang gawin sa bahay pag kayo po'y mag-communion ko po. Aku po ing gagawan ku makanini ya. Normally, e ku naman sabian ikayu gawan ye ini. Bayu ku mandilung bengi, because I cannot sleep without having a hot shower, i-prepare ku ne ing Holy Communion ku. Kanaku ne ketang kwartu ku. Ini itang platito, ditak a wine, ing buri kung wine, itang Moscato. Rossini ya pin ta. O, bisa kayu, Maria Clara, it doesn't matter. But I like Moscato. E ya mayumu. So, and then, potang ala kung akit communion bread, deng kay Skyflakes. Pero marakal ku karin detang Friends, mahilig ku pu ketang multigrain na ning Friends Baker. Ne, 150 ya mu pu ita, e pu mal. So, kuma kung ditak kanita. Kayari ku mendilu, lukluk na ku ketang lampshade ku, maka-low light ya. Lukluk keng side na ning pipagkerang ku, magtas kung gamat, magpuri ku. Itang, nung nanu itang lilid ng Lord. Last time, ing kinta ku, "To get a touch from the Lord is so real." I just sing that song. Then I can, and then, "Lord, thank you for your body. Salamat keng katawan mu, Ginu. Keng katawan mu, kinayap na ku, Lord. Nanu masakit keng katawan ku, Lord, angkinan ku. Magaling na ku." And then, "Salamat keng daya, Lord. Petawaran mu ku. Thank you, Lord. I'm forever grateful. Pelayan mu ku keng kasalanan. Thank you, Lord." Ita mu, "Thank you, Jesus. I celebrate your goodness." Di ba, pinangkitang tinape, subu ke. Numan kitang kay. Less than 2 minutes, I'm done. Can I hear a good amen? Mas makaba pa ing explanation ku. So that's the way you do it, keng bale. Or bayu ka lungub office, o bayu ka matudtud. Can I hear a good amen? Hallelujah. Can we all stand? Hallelujah. Anyang benging bayu de pagkanulu ing Ginu tang Jesucristo, dinamput yang tinape at tinas ne, at megpasalamat ya. At kaybat nang megpasalamat, pemirasu ne iti, at kayang sinabi, "Iti ing kanakung katawan, tanggapan ye, at potang gagawan yu iti, ganakan yu ku." Antimurin pasibayu kingwa ne ing saru, at pepasalamat ya. At kayang sinabi, pepasiag kareng kayang disipulu, "Iti ing kanakung daya, ing daya na ning bayu at alang anggang tipan. Inuman ye iti para keng kapatawaran na ning kekayung kasalanan, at ing kasalanan na ning buung yatu, at potang gagawan yu iti," the Bible says, "Do it in remembrance of me." Ganakan yu ku, at ing gewa ku para kekayu. Let's pray. Father, thank you, Lord. Nanu mang sakit king katawan a ini, this body is the temple of the Holy Spirit. Not only healing, but good health, Lord. We pray. You died young that we might live long, Lord. You were in pain so that we will be freed from all types of pain. And in fact, Lord, e mu ing sakit mi maging reng kaynan mi keng katawan. If we have poor genes, if we have hereditary sickness like asthma, diabetes, Lord, heart condition, these are all broken in the name of Jesus, Lord. Today we have the blood of Jesus flowing in our veins. We have the DNA of Christ. Detang generational curse, lesak mu na la, Ginu. And we don't believe what, Lord, human says. You are the Alpha and the Omega, and you have the final say. And today, Lord, we celebrate, Lord, what you did on the cross, and we celebrate the love of the Father. Because of His love, you gave your Son to die at the cross, Lord, so that not only we have eternal life, Lord, but even here on earth, Lord, we will receive prosperity, healing, and protection. And we receive and celebrate, Lord, just like those three parables, celebrating, oh Lord, your pardon, your forgiveness, your goodness, your mercy. We celebrate what Jesus did at the cross through this Holy Communion. In Jesus' name we pray. And everybody will say, "Amen." Let's receive the body of Christ. And let us drink his precious blood. Amen. Please be seated. Hallelujah. Amen. Are you all blessed?